Saat 7-dä sabaylän Russkoye Kiselä küüyün seçim bürosu çeketti çalışmaa. İnsannar kendi borcunu devlet önündä vermäk için seçimnerdä pay alêrlar. Seçim proţesi geçer plana görä, çizgiledi 3641 seçim bürosu öndercisi Mariya Melniçenko. Мы открылись в штатном режиме в 7 часов, как положено, в 7 часов у нас уже были первые. Biz açıldık plana görä saat 7-dä sabaylän, nicä lääzım. Saat 7-dä bizdä şindän sora vardılar ilk seçicilär. Hepsi islää gider. Sayıya görä bizdä 589 seçici. Bu saada kadar seçti 20-dän zeedä insan. Hepsi geçer raat, yanlışlıklar yok. Herzaman seçimnär geçerlär raat, neçinki küüyümüz küçük. В принципе, у нас всегда выборы проходят тихо, спокойно, село маленькое. Moldova parlament seçimnerindä pay aldı Gagauziya Bakannık Komitetin başı ilk yardımcısı İlya Uzun. O seçti ii diişmeklär için Moldova devletindä. Bän büün geldim bu seçimnerä, verdim benim sesimi. Verdim bizim Moldova için, bizim Gagauz için. Verdim da düşündüm, angı bizim Moldova lääzım diişsin. Lääzım gelsin eni insannar. Zerä vakıtlar ölä dä zor. İnsan buradan gider. Lääzım bizim kasabayı, lääzım bizim avtonomiyayı, lääzım bizim Moldovayı düzmää enidän. Onun için bän geldim da verdim benim sesimi Moldova için. İlya Semönoviç, söleseniz, ne kadar önemli çıkmaa büün seçimnerä, yapıp bununnan kendi borcunu devletin önündä? Biz lääzım çıkmaa seçimnerä. Neçin? Zerä bizim sesimizdän, nicä biz verecez bizim sesimizi, ölä bizim devletimiz olacek saaba, öbür günä, 10 yıldan, 15, 20. Russkoye Kiselä küüyün yaşayannarı kendi bakışlarını açıkladılar, neçin onnar seçimnerä çıkêrlar. Onnar seçerlär diişmeklär için, ki yaşamak islää olsun ileri dooru. Seçtim, ki pensionerlär islää yaşasınnar, ki kazanç parası deputatlarda taa az olsun, ne kadar işçilerdä. İsteerim sölemää, ani işçilerdä kazanç parası taa üüsek olsun, ne kadar deputatlarda. Getirecez aklarınıza, ani büün sentyabrın 28-indä Moldova devletindä parlament seçimneri geçerlär, neredä lääzım olacek 101 deputat 4 yılına kadar ayırmaa. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.